Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini, yaitu hari Senin tanggal 7 ya. Tanggal 6 atau tanggal 7 Rajab tahun 1441 Hijriah. Dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala, kita melanjutkan kembali kajian kitab Al-Jami' As-Sahih Al-Musnad min hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, yang ditulis oleh Al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibnu Ismail ibni Ibrahim ibni Al-Mughirah ibni Bardizbah Al-Bukhari Al-Ju'fi maulahum, imam besar kaum muslimin yang dilahirkan pada tahun 194 Hijriah dan meninggal dunia pada tahun 256 Hijriah. Qala al-Imam Al-Bukhari rahimahullah, babun hal yusafiru bil jariyati qabla an yastabri'aha. Bab, apakah diperbolehkan safar membawa budak hamba sahaya qabla an yastabri'aha, sebelum menunggu sucinya. Al-istibra' artinya menunggu sucinya, yaitu suci dari haidnya. Bab ini dibawakan oleh Al-Imam Bukhari untuk menjelaskan dibolehkan safar membawa budak wanita hamba sahaya walaupun belum ditunggu kesuciannya, belum ditunggu kesucian rahimnya. Budak hamba sahaya yang dibeli atau yang diperoleh ketika terjadi peperangan, sebelum dikumpuli maka harus ditunggu apa? Suci dari haid.
harus ditunggu suci dari haid supaya rahimnya istibra', rahimnya kosong, tidak ada isinya, sudah jelas. Maka kalau sudah haid, sudah suci, boleh dikumpuli. Ketika belum suci, apakah boleh safar dengan budak hamba sahaya tersebut? Maka Imam Bukhari membawakan bab ini untuk menjelaskan dibolehkannya safar membawa budak hamba sahaya walaupun belum suci dari haidnya. Walam yaral hasanu ba'san an yuqabbilaha aw yubashiraha. Hasan Al-Basri rahimahullah berpendapat tidak mengapa mencium budak hamba sahaya yang rahimnya belum disucikan, atau mencumbuinya, tidak mengapa. Yang dilarang apa? Mengumpulinya tidak boleh. Berhubungan badan dengan mereka tidak boleh. Akan tetapi menciumnya tidak mengapa. Demikian pula berjumpa dengannya tidak mengapa. Safar membawa budak hamba saya tidak mengapa. Walaupun belum al-istibra', jadi rahimnya belum disucikan. Bagaimana caranya? Yaitu menunggu apa? Satu haid untuk mengetahui wanita tersebut hamil atau tidak. Kalau sudah haid, sudah suci, baru dikumpuli. Kalau belum haid, maka tidak boleh. Bisa jadi wanita tersebut hamil. Kalau hamil, maka tidak boleh lagi dikumpuli. Sampai kapan? Sampai melahirkan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tuta'ul hamil hatta tada. Budak yang dibeli atau diperoleh dalam keadaan hamil tidak boleh dikumpuli sampai melahirkan. Kalau tidak hamil, ditunggu sampai apa? Sampai apa? Sampai haid. Kalau suci dari haid, baru dikumpuli. Ini namanya al-istibra'. Adapun sebelum al-istibra', sebelum disucikan rahimnya, bolehkah wanita tersebut dicium atau dicumbui atau dibawa safar? Maka Imam Bukhari membawakan bab ini dan hadis yang akan disebutkan untuk menjelaskan boleh. Wa qala Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, idza wuhibatil walidatul lati tuta au bi'at au utiqat fal yustabra rahimuha bihaidatin. Apabila hamba sahaya dihadiahkan atau dijual atau dimerdekakan, maka hendaklah ditunggu, hendaklah disucikan rahimnya dengan sekali haid. Kalau sudah haid, sudah suci, baru boleh dikumpuli. Di seorang, ini zaman dahulu, sekarang insya Allah tidak ada perbudakan. Apabila seseorang membeli budak hamba sahaya, kapan dibolehkan mengumpulinya? Maka jawabannya apabila suci dari haid. Ditunggu haid dulu. Sekali haid suci baru dikumpuli. Wala tustabra'u al-adra'u. Adapun budak hamba sahaya yang masih perawan
tidak perlu menunggu al-istibra, karena perawan otomatis rahimnya masih apa? Suci, masih kosong, tidak perlu dibersihkan. Wa qala Atha berkata, la ba'sa an yusiba min jariyatihi al-hamil madunal farji. Atha berkata, tidak mengapa mencumbui budak yang hamil selain kemaluannya. Jika punya budak, jika seorang di dalam peperangan memperoleh hamba sahaya yang hamil, ditunggu suci, kok tidak haid, malah ternyata budak tersebut apa? Hamil. Maka tidak mengapa mencumbuinya selain kemaluannya. Adapun mengkumpulinya tidak boleh sampai budak tersebut melahirkan. Wa qala Allah Ta'ala berfirman, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Tidak mengapa atas istri-istri kalian atau budak hamba sahaya kalian. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, haddatsana Abdul Ghaffar ibnu Dawud, Abdul Ghaffar ibnu Dawud al-Harrani, seorang ulama yang thiqah yang meninggal dunia pada tahun 224 Hijriah. Qala haddatsana Ya'qub ibnu Abdurrahman Az-Zuhri, Ya'qub ibnu Abdurrahman Az-Zuhri thiqah yang meninggal dunia pada tahun 181 Hijriah. An Amr ibni Abi Amr al-Makhzumi, Amr ibni Abi Amr al-Makhzumi, seorang ulama yang thiqah, meninggal dunia pada tahun 150 Hijriah lebih. An Anas ibni Malik radhiyallahu anhu qala, Anas bin Malik radhiyallahu anhu ia berkata, qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Khaybar. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi Khaybar. Falamma fatahallahu alaihi al-hisna, ketika Allah Subhanahu wa taala memenangkannya atas Khaybar, jadi menaklukkan bentengnya Khaybar, dzukira lahu jamalu Safiyata binti Huyai ibni Akhtab. Disebutkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kecantikannya Safiyah bintu Huyai ibni Akhtab. Wa qad qutila zawjuha wa kanat arusan, sedangkan suaminya Safiyah terbunuh, dan ketika itu Safiyah masih pengantin, masih baru saja menikah. Ayahnya terbunuh Yahudi, demikian pula suaminya terbunuh Yahudi. Fastafaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memilih Safiyah untuk dirinya. Sebelumnya Safiyah diambil siapa? Diambil Dihyah. Tetapi secara urf bahwasannya wanita putrinya raja tidak boleh dijadikan budak kecuali seorang raja pula. Ini urf. Jadi apabila ada di dalam peperangan putrinya raja
tertawan maka tidak boleh diberikan kecuali kepada seorang pemimpin. Sehingga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam meminta sahabat Dihya untuk mengambil budak hamba sahaya yang lain. Adapun Safiyah dipilih oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk dirinya sendiri. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam manusia yang paling mulia akhlaknya, maka beliau memerdekakan Safiyah. Setelah itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membebaskan Safiyah. Bebas, silahkan pilih kembali kepada kaumnya atau ingin tetap bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Safiyah lebih ingin bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, karena Safiyah di malam hari mimpi bahwasanya dia memeluk bulan purnama ada di pangkuannya. Maka ditanyakan kepada suaminya, maka suaminya berkata, pemimpin kota Madinah akan menikahimu. Pemimpin Maliku Yathrib, rajanya Yathrib, akan menikahimu. Maka mimpinya Safiyah diceritakan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memilih Safiyah, kemudian Safiyah dibebaskan. Kamu saya merdekakan, bukan menjadi budak hamba saya. Silahkan kembali atau silahkan ikut bersamaku. Maka Safiyah lebih memilih ikut dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa kharaja biha, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika itu keluar bersama Safiyah. Hatta balagna saddar rauha halat fabana biha. Ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tiba di tempat yang namanya Saddur Rauha, Safiyah halal. Artinya apa? Safiyah sudah haid dan sudah suci. Fabana biha, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengumpulinya. Thumma sana'a haisan fi nita'in saghirin. Setelah itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menghidangkan makanan sederhana, kurma, gandum, minyak samin untuk walimah. Tsumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada Anas, adzin man haulak, umumkan kepada sahabat-sahabat, orang-orang yang ada di sekitarmu untuk datang makan acara walimahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas berkata, fakanat tilka walimata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Safiyah. Itulah walimahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk Safiyah. Thumma kharajna ilal Madinah. Kemudian kami keluar ke kota Madinah. Qala fara'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhawwi laha wara'ahu bi'aba'atin thumma yajlisu 'inda ba'irihi fayada'u rukbatayhi fatada'u Safiyatu rijlaha ala rukbatihi hatta tarkaba. Anas bin Malik bercerita, aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau yuhawwi laha, jadi menyelimuti Safiyah dengan selendangnya di belakang. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyelimuti Safiyah di belakangnya. Kemudian beliau duduk di dekat ontanya
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam merunduk, duduk, lalu meletakkan dua lututnya untuk dinaiki Sofia. Lalu Sofia naik onta dengan menaiki lututnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampai Sofia naik onta. Jadi untuk naik onta, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam duduk meletakkan lututnya supaya dijadikan apa? Tangga oleh Sofia. Lalu Sofia menaiki onta, naik melalui lutut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga Sofia naik onta. Dari hadis ini terdapat beberapa pelajaran yang bisa diambil. Fihi jawazus safar bil jariyah qabla istibra'iha. Dibolehkan safar bersama budak hamba sahaya walaupun belum disucikan rahimnya. Disucikan rahimnya artinya bagaimana caranya mensucikan rahimnya? Ditunggu haidnya. Kemudian kalau suci baru boleh dikumpuli. Adapun safar tidak mengapa. Dari hadis ini terdapat pelajaran istibra'ul amah bihaidatin wahidah. Mensucikan rahimnya budak hamba sahaya dengan sekali haid. Mensucikan rahim budak hamba sahaya dengan sekali haid. Dari hadis ini terdapat pelajaran annal islama yahfadu an-nasab. Islam itu menjaga nasab. Jadi al-istibra' tujuannya untuk menjaga nasab supaya bayi yang lahir ini bayinya siapa, sehingga nasabnya apa? Jelas. Maka perzinaan itu sangat ditentang oleh Islam karena perzinaan itu merusak apa? Nasab. Tidak jelas ini wanita yang berzina ini anaknya siapa ini. Maka tidak dihalalkan mencampur mani orang lain, sehingga wanita yang dicerai oleh suaminya, istibra'nya mensucikan rahimnya berapa kali haid? Berapa kali haid? Berapa kali haid? Salah satu quru, 3 kali haid. Haid suci, haid suci, haid suci, baru boleh dinikahi oleh orang lain. Ini namanya al-istibra'. Adapun budak, istibra'nya sekali apa? Haid. Kalau wanita yang ditinggal suaminya, berapa istibra'nya? Berapa? 4 bulan 10 hari. Kemudian wanita yang menopause tidak haid, berapa istibra'nya? Wallahi. Berapa? Salah satu asyur, 3 bulan. Wanita yang tidak bisa haid sudah diceraikan suaminya. Tak bisa haid, diceraikan apa? Suaminya. Maka istibra'nya 3 bulan. 3 bulan. Jelas ya, ini semuanya disyariatkan. Salah satu tujuannya adalah apa? Hifdun nasab. Islam itu menjaga nasab. Menjaga nasab supaya
jelas ini anaknya siapa. Maka di zaman dahulu yang masih ada perbudakan, jika seseorang membeli budak, maka tidak boleh dikumpuli dulu sampai suci dari haid. Sampai haid dulu ditunggu, kemudian suci baru apa? Dikumpuli. Kemudian pelajaran berikutnya dari hadis ini terdapat pelajaran al-'ada muhakkamah. Al-'ada, kebiasaan itu bisa dijadikan hukum. Kebiasaan, jadi jika tidak ada dalil yang tegas, maka menjadikan urf sebagai dalil tidak mengapa. Contohnya seperti apa? Nafkah suami kepada istri ini sesuai apa? Urf, sesuai kebiasaan. Karena tidak dijelaskan harus sekian dinar, harus sekian dirham, tidak ada. Demikian pula apa itu? Mahar, sesuai dengan kemampuan, sesuai dengan apa? Kebiasaan. Selama tidak berlebihan. Dari mana kita mengambil faedah ini? Al-'ada muhakkamah dari hadis ini? Iya, Safiyah sayyidah, tuan, tidak boleh dimiliki kecuali tuan. Safiyah ini diambil oleh Dihyah, maka diambil lagi. Para sahabat protes, ya Rasulullah, sayyidah, tuannya Bani Nadir wa Bani Quraidah, tidak boleh kecuali hanya untukmu. Maka Nabi SAW meminta Dihyah ngambil yang lainnya. Karena kalau dibiarkan untuk Dihyah, sahabat yang lain iri hati. Dan secara urf, secara kebiasaan yang berlaku ketika itu, tuan tidak boleh dimiliki kecuali siapa? Tuan pula. Demikian. Dari hadis ini terdapat pelajaran jawazu nikahi imra'atin jamilah. Boleh menikahi wanita yang apa? Cantik. Maka tetapi jangan dijadikan tujuan utama. Tujuan utamanya adalah apa? Agamanya. Fadfar bidzatid din taribat yadaka. Pilihlah yang agamanya baik. Kalau tidak kamu akan celaka. Tetapi jika ada cantik kemudian agamanya bagus, maka ini lebih afdol lagi. Karena tabiatnya laki-laki ingin istri yang apa? Cantik. Maka sangat keliru anggapan yang mengatakan dibenci menikahi wanita yang cantik bukan ciri orang yang takwa. Kata siapa? Mana ya? Terus menikah untuk apa kalau enggak itu? Bagaimana dia bisa mencintainya? Boleh menikahi wanita yang cantik. Dan cantik itu apa? Relatif. Sebagian yang lain menganggap ini cantik, sebagian yang lain tidak. Maka Nabi SAW menikahi Safiyah binti Huyai ibni Akhtab. Dari hadis ini terdapat pelajaran fihi adamul israf fil walimah, larangan melampaui batas di dalam walimah, sederhana walimah. Nabi SAW walimahnya tidak ada dagingnya, tidak ada kambingnya. Walimahnya cuma kurma, gandum, minyak samin. Allahu Akbar. Namun hari ini banyak yang melampaui batas di dalam walimah. Kadang-kadang orang yang mampu walimahnya sampai sekitar 2M. Walimah 2M. Allahu Akbar. Orang miskin banyak yang kelaparan. Permegah-megahan di dalam walimah. Ini tercela.
Dari hadis ini terdapat pelajaran annal walimata ba'dal bina. Walimah itu setelah mengumpuli istri. Ba'dad duhul. Sebagian masyarakat belum akad nikah sudah apa? Walimah. Ini pripun niki. Akad nikah belum sudah walimah. Walimahnya siapa? Walimahnya ayahnya itu. Walimah setelah akad nikah, bahkan setelah duhul, setelah mengumpuli istri. Dari hadis ini terdapat pelajaran masyru'iyatul i'lan bil walimah, disyariatkan mengumumkan walimah. Dari hadis ini terdapat pelajaran fihi al-hathu ala ikrami zaujah, anjuran untuk memuliakan istri. Dari mana kita mengambil faedah ini? Gimana Nabil? Duduk di samping. Kemudian iya, lututnya dijadikan tangga untuk siapa? Safiyah. Jadi sekali-sekali kita istri mau naik kasur, naik motor gitu, kita runduh gitu ya. Iya Pak Ibnu, sampean istrinya sebelum naik motor naik sini gitu. Kau sama langsung naik. Ya, dari hadis ini terdapat pelajaran fihi anna sunnata mansurah. Sunnah pasti akan ditolong oleh Allah. Wa ahla sunnah mansurun, demikian pula ahlu sunnah akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan ragu-ragu, jangan ada keraguan, sunnah pasti ditolong oleh Allah. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dibenangkan atas Khaybar. Beliau dibenangkan atas musuh-musuhnya. Demikian sunnah. Bagi siapa yang istiqamah di atas sunnah, tetap semangat mendakwakan sunnah, belajar sunnah, tegar, sabar, semangat, tidak berkeluh kesah di atas jalan sunnah, Allah pasti akan menolongnya. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma dhaufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Berapa banyak para nabi yang berperang bersamanya, membela agamanya, ribbiyuna katsir, pengikut-pengikut setianya banyak. Fama wahanu, mereka tidak kecil hati. Lima asabahum, fama wahanu lima asabahum fisabilillah, tidak kecil hati. Dari apa? Dari musibah yang mereka jumpai di jalan Allah. Wama dhaufu, mereka tidak merasa lemah. Wama stakanu, tidak menyerah, tetap semangat, yakin, sabar, pasti Allah menolong. Wallahu yuhibbus sabirin, dan Allah mencintai orang-orang yang sabar. Sunnah ditolong oleh Allah. Allah menolong sunnah, Allah menolong ahlu sunnah, Allah menolong hadis Nabi SAW, dan Allah akan menolong ahlul hadis. Maka hendaklah kita jangan goyah keyakinan kita. Allah pasti akan menolong, Allah pasti akan memuliakan orang-orang yang membela sunnah. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Jika engkau menolong Allah, menolong agamanya,
menolong sunnah, Allah akan menolong kalian dan Allah akan meneguhkan langkah kalian. Kemudian hadis berikutnya kita baca agak cepat. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, babu bai'il maitah wal asnam, bab menjual bangkai dan berhala. Bab ini dibawakan oleh Imam Bukhari untuk menjelaskan diharamkannya jual beli bangkai dan diharamkannya jual beli berhala. Sebagian masyarakat supaya masakannya lezat, maka cara masak ayamnya dengan cara dicekik supaya darahnya apa? Tidak keluar, katanya lebih gurih. Ini bangkai, haram dimakan dan haram dijual belikan. Demikian pula diharamkan jual beli berhala. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, haddatsana Qutaibah qala haddatsana al-Laits an Yazid bin Abi Habib, Yazid ibn Abi Habib al-Bisri, faqih thiqah yang meninggal dunia pada tahun 128 Hijriah. An Atha ibni Abi Rabahin an Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu wa huwa bi Makkah amal fath. Dari Jabir radhiyallahu anhu, ia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah pada waktu penaklukan kota Mekah. Beliau bersabda, "Innallaha wa rasulahu harrama bai'al khamri wal maitah wal khinziri wal asnam." Sesungguhnya Allah dan Rasulnya mengharamkan jual beli khamr. Allah dan Rasulnya mengharamkan jual beli bangkai, demikian pula babi dan berhala. Faqila ya Rasulullah, ara'aita shuhumal maitah fa innahu yutla biha sufun wa yudhanu bihal julud wa yastasbihu bihan nas. Faqala la huwa haram. Ditanyakan, ya Rasulullah, bagaimana dengan lemaknya bangkai? Karena digunakan untuk mengecat kapal, digunakan pula untuk meminyai kulit, dan digunakan untuk lampu, digunakan untuk meminyai lentera. Faqala la, jangan, huwa haram, jadi lemaknya bangkai juga haram. Tsumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dzalik, qatalallahu al-yahud, innallaha lamma harrama shuhumahuma jamaluhu thumma ba'uhu fa'akalu thamanah. Wa qala Abu Asim haddatsana Abdul Hamid qala haddatsana Yazid kataba ilayya Ata'un sami'tu Jabiran radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah melaknat orang-orang Yahudi. Sesungguhnya Allah ketika mengharamkan lemak bagi mereka, maka mereka pun mencairkan lemak tersebut. Jamaluhu, dipanasi supaya mencair. Kemudian mereka pun menjualnya, menjual lemak yang cair tersebut. Fa'akalu samanah, dan mereka memakan harganya. Dari hadis ini terdapat beberapa pelajaran yang bisa diambil. Fihi tahrimu bai'il maitah wal asnam, diharamkan menjual bangkai dan diharamkan menjual berhala. Fihi annallaha idza harrama syai'an harrama thamanah,
Allah jika mengharamkan sesuatu, maka Allah mengharamkan harganya. Allah mengharamkan sesuatu, maka Allah mengharamkan harganya. Seperti kucing. Kucing haram dimakan. Maka kucing haram jual belikan. Apalagi terdapat hadis secara khusus Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melarang jual beli kucing. Jadi kaidah, Allah apabila mengharamkan sesuatu, maka Allah mengharamkan harganya. Hadis berikutnya, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, babu thamanil kalb, bab harganya anjing. Bab ini dibawakan oleh Al-Imam Bukhari untuk menjelaskan diharamkannya jual beli anjing. Diharamkannya jual beli anjing. Dan para ulama menjelaskan anjing yang diharamkan untuk dijual belikan anjing umum, secara umum. Adapun anjing untuk berburu atau anjing untuk menjaga sawah atau menjaga ternak, maka tidak mengapa menjual atau membeli anjing tersebut ala khilafin baina ahlil ilmi. Jadi anjing yang digunakan untuk berburu wallahu alam dibolehkan menurut sebagian ulama. Adapun anjing secara umum diharamkan menjualnya atau membelinya. Anjing yang dibawa ke rumah, tidur bersama tuannya, tidur bersama pemiliknya. Ini anjing satu banyak penyakitnya, kemudian menghalangi para malaikat masuk ke dalam rumah. Kemudian apalagi bahayanya? Mengurangi pahala setiap hari berapa? Satu qirat. Setiap hari pahalanya berkurang 1 qirat kalau dia memelihara anjing. Maka diharamkan jual beli anjing. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, haddatsana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik an ibni Shihab an Abi Bakr ibn Abdurrahman an Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an thamanil kalb wa mahril baghi wa hulwanil kahin. Dari Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu bahwasannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang harganya anjing. Jadi anjing najis, anjing haram dan dilarang harganya. Wa mahril baghi, demikian pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang harganya pelacur. Wa hulwanil kahin, dan upah seorang dukun, hukumnya haram. Hadis berikutnya, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, haddatsana Hajjaj ibnu Minhal qala haddatsana Syu'bah qala akhbarani Aun ibnu Abi Juhaifah qala ra'aitu abi ishtara hajjaman fa amara bimahajimihi fakusirat. Aun berkata, aku melihat ayahku yaitu Abu Juhaifah membeli budak hajjaman, tukang bekam. Fa amara bimahajimihi fakusirat. Abu Juhaifah memerintahkan supaya alat bekamnya dipecahkan. Fasa'altuhu an dalik, aku bertanya kepada ayahku, kenapa engkau memecahkan alat-alat bekam tersebut? Faqala, maka Abu Juhaifah menjawab,
Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an thamanid dam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang harganya darah. Dilarang, makruh. Sekarang ada bekam apa? Syar'i. Bekam syar'i yang tidak apa? Tidak syar'i. Ini bekam syar'i, ruqyah syar'i. Banyak-banyakan yang seperti itu umumnya tukang ruqyah tidak syar'i. Demikian pula tukang bekam juga apa? Tidak syar'i. Karena bekam itu yang dibolehkan budak hamba sahaya. Adapun orang yang merdeka dibenci profesinya sebagai bekam. Hadis ini jelas. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melarang harganya darah, dilarang oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan beliau juga bersabda tentang profesi sebagai bekam. Maka beliau bersabda, mahrul hajjami khabith. Penghasilan kasbul hajjami khabith. Penghasilan dari bekam itu buruk sekali, sangat buruk. Maka dibenci profesi sebagai bekam. Kecuali budak hamba sahaya. Itu pun Abu Juhaifa punya budak, alat bekamnya dipecah. Wa thamanil kalb. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga melarang harganya anjing. Wa kasbil amah. Demikian pula beliau melarang harganya pelacur. Wala anal washimata wal mustaisyimah wa akilar riba wa mukilahu wa ala anal musawwir. Nabi sallallahu alaihi wasallam melaknat wanita tukang tato dan wanita yang minta ditato. Nabi sallallahu alaihi wasallam melaknat orang yang makan riba dan orang yang hutang dengan cara riba. Bukan yang makan riba saja. Kenapa? Karena Allah Ta'ala berfirman, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Yang makan riba, yang menghutangi dengan cara riba dilaknat. Yang hutang dengan cara riba juga dilaknat. Wala anal musawwirah. Dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat tukang gambar, yaitu pelukis yang menggambar makhluk bernyawa, dilaknat karena perbuatan mereka adalah perbuatan dosa besar yang dilarang oleh agama Islam. Wallahu taala a'lam bishawab. Demikian apa yang dapat disampaikan pada kajian pagi ini. Insyaallah akan kita lanjutkan pengajian besok dengan kitab baru, Kitabus Salam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.